El sol de Murcia me quemaba la piel como si quisiera recordarme que no pertenecía a este lugar. Pero Iván, el anfitrión de mi Airbnb, insistía en que era bienvenido. Ven. Alberto. No seas tímido. Esto es España. Aquí se vive con el corazón abierto. Me dijo esa primera noche, mientras me servía un vaso de vino tinto de la región. Sus ojos verdes clavados en los míos con una intensidad que me hizo tartamudear. Y entonces, sin previo aviso, su mano rozó la mía sobre la mesa de madera astillada. Un toque que duró un segundo de más. Y supe que algo había cambiado para siempre en esa casa antigua de Barrio del Carmen. Llegué a Murcia huyendo de Madrid. De un trabajo que me asfixiaba en una oficina gris y de un ex que me había dejado con el alma hecha trizas. Tenía 32 años. Un diseñador gráfico freelance que soñaba con reinventarse en el sur, donde el calor y el mar pudieran curar las grietas de mi vida. El anuncio de Airbnb prometía un rincón auténtico en el corazón de Murcia, con fotos de patios floridos y azulejos andaluces que me convencieron en un clic impulsivo. Pero nada me preparó para Iván, cuarentón, con esa barba incipiente que le daba un aire de bandolero romántico, y un cuerpo forjado por años de trabajar en la huerta, cargando naranjas bajo el sol implacable. Era viudo. O eso decía su perfil. Con una hija adolescente que vivía con su abuela en Cartagena. La casa es grande para mí solo, me confesó al recibirme. Su acento murciano rodando como grava en un río seco. Esa primera cena fue un torbellino. Me llevó al mercado de Verónicas, donde el bullicio de los vendedores gritando tomates de la huerta, rojos como el amor, me envolvió como un abrazo colectivo. Compramos chorizo, queso manchego y una botella de moscatel. Y volvimos a su casa caminando por las callejuelas empedradas, donde las bugambillas trepaban por las paredes como venas púrpuras. Cenamos en el patio interior, bajo un limonero que goteaba savia dulce al suelo. Hablamos de todo, de mi infancia en un pueblo de Castilla, donde ser gay era un secreto que se susurraba en las sombras de la iglesia, de su juventud en las fiestas de Spring, bailando sevillanas hasta el amanecer. Pero siempre solo, porque el amor verdadero llega tarde. ¿Sabes? Su risa era ronca, como el eco de una guitarra flamenca. Y cada vez que se inclinaba para rellenar mi vaso, su rodilla rozaba la mía bajo la mesa. Sentí un cosquilleo traicionero en el estómago. Ese que me había metido en tantos líos antes. Al día siguiente, Murcia me reveló sus secretos con la ferocidad de una amante celosa. Me desperté con el aroma a café solo y pan con tomate filtrándose por la ventana entreabierta. Iván ya estaba en la cocina, con una camiseta ajustada que marcaba los músculos de sus hombros, preparando el desayuno. Buenos días, forastero. Hoy te enseño la verdadera Murcia, no la de los turistas. Y así fue, me llevó en su vieja Seat Ibiza por las carreteras polvorientas hasta las huertas del Segura, donde el río serpenteaba como una vena plateada entre naranjos cargados de frutos. Caminamos descalzos por la tierra fértil, el barro pegándose a nuestros pies como una promesa pegajosa. Me contó historias de su abuelo, un jornalero que había luchado en la guerra civil, escondiendo pan en las botas para alimentar a los republicanos. Aquí, en Murcia, la tierra guarda más secretos que las tumbas, dijo. Y su voz se quebró un instante,
Como si estuviera a punto de confesar algo más profundo. Pero fue en la finca abandonada al borde del río donde todo empezó a torcerse. Nos sentamos en un muro derruido, compartiendo una manzana que mordía hasta el corazón jugoso. El sol nos blindaba con su calor. Y el silencio solo se rompía por el zumbido de las cigarras. Iván me miró entonces. Realmente me miró. Y dijo, Alberto. ¿Has sentido alguna vez que alguien te ve de verdad? No como un objeto, sino como si fueras el único mapa que quiere explorar. Sus palabras cayeron como gotas de lluvia en sequía. Y antes de que pudiera responder, su mano se posó en mi nuca, atrayéndome hacia él. Nuestros labios se encontraron en un beso torpe, salado por el sudor y dulce por el vino de la noche anterior. Fue como si el mundo se detuviera, el río murmuraba aprobaciones. Los naranjos aplaudían con sus hojas. Pero en ese éxtasis, una sombra pasó por mi mente, y si esto era solo un capricho sureño. ¿Un fuego de paja que se apagaría con el primer viento del norte? Los días siguientes fueron un vértigo de intimidad robada. Murcia se convirtió en nuestro cómplice, hacíamos el amor en la playa de Calblanque al atardecer. Con las olas lamiendo nuestras piernas entrelazadas, bailábamos en las peñas de la Semana Santa. Disfrazados de nazarenos. Riendo bajo las capuchas moradas mientras el incienso nos envolvía como un velo sagrado. Iván me llevaba a tabernas ocultas donde los locales cantaban coplas antiguas. Y en la penumbra, sus dedos trazaban patrones invisibles en mi muslo bajo la mesa. Me sentía vivo. Por primera vez en años. Como si el sol murciano hubiera derretido las capas de cinismo que Madrid me había impuesto. Pero había momentos, fugaces como un parpadeo, en que Iván se apartaba. Una llamada de su hija, Lucía, que contestaba en susurros, una foto en su teléfono que escondía rápidamente. De una mujer sonriente con ojos idénticos a los suyos. ¿Quién es? Pregunté una noche. Celoso sin razón. Nadie importante. Murmuró. Y me besó para acallar mis dudas. En ese momento, creí en él. Qué ingenuo fui. La primera grieta apareció en la feria de Murcia, cuando las calles se llenaban de casetas con jamón serrano y vino peleón. Íbamos de la mano, fingiendo ser solo amigos para los ojos curiosos. Pero el roce de sus dedos era una declaración de guerra contra el mundo. Bailamos un fandango improvisado. Su cuerpo pegado al mío en un ritmo que aceleraba mi pulso. Te quiero, Alberto. Susurró al oído. Su aliento cálido como el mistral. Pero entonces, un hombre mayor, con bigote canoso y ojos de halcón, se acercó. Iván. Hijo de puta. ¿Cuánto tiempo sin verte? Se abrazaron como hermanos. Y el desconocido me miró de arriba abajo. Así que este es el madrileño del que hablas. Cuídalo. Que en Murcia los amores se rompen como olivas maduras. Reí. Pero Iván palideció. Esa noche, en la cama, le pregunté quién era. Un viejo amigo. ¿De la juventud? Mentía. Lo sabía por la forma en que su mandíbula se tensaba. Como un toro antes de embestir. No investigué entonces. Estaba demasiado embriagado por él. Por la forma en que me hacía sentir invencible. Pero los secretos tienen raíces profundas en la tierra murciana.
Y pronto brotaron. Una mañana. Mientras Iván estaba en el mercado. Husmeé en su estudio, cajones llenos de cartas amarillentas. Fotos de una boda en una iglesia de Lorca. Y un álbum con imágenes de Lucía de niña. Abrazada a una mujer de cabello negro como la noche. Su esposa. Muerta en un accidente de coche 5 años atrás. Según el obituario doblado en un sobre. Pero debajo. Un fajo de mensajes impresos. De un tal Leme. Fechados de hace 2 años, te echo de menos. Iván. Vuelve a mí. No puedes negar lo que fuimos. Mi corazón se hundió como una piedra en el Segura. ¿Qué era esto? ¿Un amante anterior? ¿O algo más turbio? Lo confronté esa misma tarde. En el patio. Con el limonero como testigo silencioso. Dime la verdad. Iván. ¿Quién es M? Su rostro se endureció. Y por primera vez vi al hombre detrás de la máscara amable. No es de tu incumbencia. Alberto. Esto es mi vida. No un cuento para turistas. Las palabras dolieron como un latigazo. ¿Tu vida? ¿Y qué soy yo en ella? ¿Un capricho de verano? Gritamos. El eco rebotando en las paredes de Calorías. Él confesó a medias, un affair con un hombre casado en Cartagena. Terminado por culpa y miedo al escándalo. En Murcia. Ser gay es como ser hereje en la Inquisición. Lucía no lo sabe. Nadie lo sabe. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo lo abracé. Perdonándolo en silencio. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada. Los días siguientes fueron una danza precaria sobre el filo de la navaja. Intentamos reconstruirlo nuestro con paseos por el jardín de Florida Blanca. Donde los cipreses susurraban promesas de eternidad. Y cenas a base de michirones y caldero en tugurios de la Plaza de las Flores. Iván se abrió más, me contó de su matrimonio. Un arreglo de conveniencia para silenciar los rumores familiares. De cómo el amor por su esposa había sido tierno pero aséptico. Como un jardín sin espinas. Ella lo sabía todo. Alberto. Me cubría las espaldas con los vecinos chismosos. Y yo. En mi ingenuidad. Creí que eso nos unía más. Que su vulnerabilidad era un puente hacia algo real. Pero Murcia. Con su calor sofocante y sus tradiciones ancestrales. Conspiraba en contra. Lucía llegó un fin de semana sin avisar. Un torbellino de 16 años con piercings en la nariz y un tatuaje de una rosa en la muñeca. Papá. ¿Este es el amigo del norte? Su tono era juguetón. Pero sus ojos escrutaban cada gesto nuestro como un detective. Cenamos los tres en la terraza. Con paella de conejo que Iván preparó con manos temblorosas. Ella hablaba sin parar de su instituto en Cartagena. De chicos que la invitaban a discotecas y de su sueño de estudiar bellas artes en Valencia. Yo la admiraba, era fuego puro. Como las fallas de Murcia. Pero con la dulzura de su padre en la sonrisa. Eres guay. Alberto. Papá necesita a alguien como tú. Que lo saque de su cueva. Iván tosió en su vino. Y yo me sonrojé hasta las orejas. Esa noche. Mientras Lucía dormía. Iván y yo nos escabullimos al techo plano de la casa. Bajo un cielo estrellado que parecía un manto bordado por Dios. Hicimos el amor con urgencia.
sus manos explorando mi cuerpo como si temiera que desapareciera al amanecer. No te vayas nunca. Murmuró contra mi cuello. Su voz rota por el deseo. Le prometí el mundo, mudarme a Murcia. Abrir un estudio de diseño en la plaza de Santo Domingo. Envejecer juntos regando el limonero. Pero al bajar, encontré a Lucía en la cocina, bebiendo agua con una expresión que no supe descifrar. ¿Todo bien con papá?, preguntó. Asentí. Pero ella dudó. ¿Es que? Lo he oído todo. No soy tonta. El aire se espesó como melaza. ¿Oído qué? Que lo quieres. Y él a ti. Pero se lo de M. El tío de Cartagena. Papá llora por las noches recordándolo. Mi mundo se tambaleó. M. ¿Era su amante actual? ¿O un fantasma del pasado? No dije nada a Iván, temiendo romper el frágil equilibrio. En cambio, profundicé en mi propia búsqueda de raíces en Murcia, visité el Museo Salcillo, maravillándome con los pasos procesionales tallados en madera. Figuras santas que ocultaban pasiones humanas bajo sus túnicas. Era como nosotros. Pensé, fachadas piadosas para un amor prohibido. Iván me acompañó una tarde. Su mano en la mía en la penumbra de la sala. Mira, Alberto. Estos santos sufrían en silencio. Como nosotros. Pero su voz temblaba. Y supe que algo lo carcomía. Esa noche, durante la procesión de la Virgen de la Fuensanta, nos perdimos en la multitud devota. Las saetas subían al cielo como lamentos flamencos. Y él se arrodilló de repente, besando el suelo. ¿Qué te pasa?, susurré. Nada. Solo recuerdos. Lágrimas silenciosas mojaron la tierra. La verdad estalló como una tormenta de levante un martes por la mañana. Yo estaba en el baño, revisando mi teléfono, cuando un mensaje entró en el de Iván. Olvidado en la encimera, amor. ¿Sigues con el madrileño? Recuerda nuestra promesa. Nos vemos en el faro de Cabo de Palos. M. Mi sangre se heló. Salí furioso. Teléfono en mano. Y lo encontré en el patio, podando el limonero con tijeras que temblaban. Explícame esto. Cabrón. Leyó el mensaje y su rostro se descompuso como arcilla bajo la lluvia. Alberto. No es lo que piensas. Pero lo era. M. Era Marcos, su amante de hace 10 años. Casado con una mujer del pueblo. Padre de 2 hijos. Habían reavivado la llama en secreto. 3 meses atrás. En un encuentro culpable en un motel de la costa. Solo fue una vez. Lo juro. Estaba perdido después de lo de Lucía. Ella me odia por ser. Por ser yo. Mentiras sobre mentiras. Grité hasta quedarme ronco. ¿Y yo qué soy? ¿Tu muleta temporal? ¿Tu experimento con un gay de ciudad? Él suplicó. De rodillas en el barro. Aferrándose a mis piernas. Te amo, Alberto. Marcos es el pasado. Un error que no repetí. Pero las fotos en su teléfono decían lo contrario, besos robados.
Promesas susurradas en la oscuridad. Huí esa tarde. Caminando sin rumbo por las ramblas del Abastos, donde los puestos de frutas exhalaban un perfume agridulce de traición. Murcia, que me había acogido como una madre, ahora me escupía como a un intruso. Me refugié en un hostal cutre cerca del río, con vistas a un puente que crujía bajo el peso de los transeúntes. Llamé a un amigo en Madrid, pero colgué antes de marcar. ¿Para qué? Esto era mi cruz. Mi propia Semana Santa de dolor. Esa noche, Iván me encontró. Golpeó la puerta hasta que cedí. Sus ojos hinchados como higos maduros. Déjame explicarte todo. Y lo hizo. Durante horas. En la cama estrecha del hostal. Marcos no era solo un amante, era su primer amor. El que lo había iniciado en la Universidad de Murcia. En noches de estudio que terminaban en besos prohibidos en los baños del campus. Se separaron por presión familiar. Marcos se casó para curarse. Pero el fuego nunca se apagó. Cuando mi mujer murió, él volvió. Pero tú, Alberto, tú eres el futuro. El que me hace creer en redenciones. Creí en sus palabras. O quise creer. Regresamos a la casa. Pero el aire estaba envenenado. Lucía nos miró con sospecha al día siguiente. Y en un arrebato adolescente. Explotó, sé lo de Marcos. Papá. Lo vi en tu teléfono la semana pasada. ¿Crees que soy ciega? Mamá se revuelve en la tumba. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac de un reloj antiguo. Iván se derrumbó. Confesando todo ante su hija, su bisexualidad. Sus affairs. Su terror a perderla. Lucía lloró. No de rabia. Sino de alivio. Idiota. Papá. Solo quiero que seas feliz. Pero no me mientas más. En ese momento, vi la redención posible, una familia rota pero remendable. Con hilos de verdad. Sin embargo, el destino murciano es caprichoso como el viento de la huerta. 2 días después, Marcos apareció en la puerta. Con un ramo de jazmines y ojos de perro apaleado. Iván. Tenemos que hablar. Mi mujer lo sabe todo. Me echa de casa. La escena fue un drama de Lorca, acusaciones volando como dagas. Lucía gritando desde la escalera. Yo de pie como un idiota. El corazón en un puño. Iván lo rechazó. Pero Marcos no se rindió. Recuerda nuestra promesa. En la playa de los Alcázares. Bajo la luna. Siempre juntos. Pase lo que pase. Y entonces. El golpe, sacó una carta. Escrita por Iván hace años. Jurando amor eterno. ¿Esto es un juego para ti, Alberto? ¿O eres solo el interludio? La confrontación en el patio fue un torbellino de emociones crudas. Digno de las tragedias que se representan en el Teatro Romano de Cartagena. Marcos. Con su porte de profesor universitario y su acento cartagenero suave como el vino de Jumilla. Se plantó allí como un fantasma vengativo. Iván. Mírame. 10 años esperándote. Cubriendo tus mentiras. Y ahora esto, un madrileño que ni siquiera entiende lo que significa amar en el sur. Yo.
Paralizado. Sentía la bilis subir por mi garganta. ¿Entender? Había dejado mi vida en Madrid por un hombre que coleccionaba amantes como trofeos de caza. Iván. Atrapado entre nosotros. Balbuceó excusas, Marcos. Por favor. Ver. Esto terminó. Alberto es. Pero no terminó la frase. Y eso fue peor que un insulto. Lucía intervino. Bajando las escaleras como una furia justiciera. Fuera de aquí. Marcos. ¿Crees que no sé de tus visitas secretas? Mamá me lo contó todo antes de morir. El aire se cargó de electricidad estática. Y Marcos palideció. ¿Tu madre? ¿Qué diablos? Resultó que la esposa de Iván, en su lecho de muerte, había confesado a Lucía los haceres de su padre. No con rencor, sino con tristeza resignada. Quería que supiera la verdad, para que no creciera en mentiras. Marcos, herido en su orgullo, lanzó una última puya, pues bien. Iván. Elige, tu pasado o tu ilusión. Pero recuerda, yo soy el que te vio sangrar por primera vez. El que te curó. ¿Y se fue? Dejando un rastro de jazmines pisoteados en el umbral. Esa noche, Iván y yo nos enfrentamos en el dormitorio, con la luna filtrándose por las persianas como un juez impasible. Dime que lo has elegido a él. Exigí. Mi voz un hilo tenso. Él negó con la cabeza. Pero sus ojos decían otra cosa, duda. Ese veneno sutil que corroe los cimientos del amor. No es tan simple. Alberto. Marcos representa mi juventud. Los errores que me hicieron hombre. Tú eres. ¿La esperanza? ¿Esperanza? Sonaba a consuelo de perdedor. Discutimos hasta el alba, le eché en cara su cobardía. Como había jugado con mi corazón como un torero con el pañuelo rojo, él me acusó de ser un forastero que no comprendía las lealtades murcianas. Profundas como las minas de sal de la Manga. Aquí no se tira a la familia por la borda. Ni al pasado. Es nuestra sangre. Golpeé la pared. El yeso cayendo como nieve sucia. Y salí dando un portazo. Deambulé por Murcia como un alma en pena. Las calles del centro histórico burlándose de mí con sus fachadas barrocas. Testigos de amores más nobles que el mío. Me detuve en la catedral. Arrodillándome ante el retablo mayor. No por fe, sino por agotamiento. ¿Por qué siempre elegía hombres rotos? En Madrid. Mi ex me había engañado con su jefe, ahora. Iban con un espectro del ayer. Sentí una rabia ciega. Esa que hace que quieras quemar puentes antes de cruzarlos. Pero en el fondo. Una empatía traicionera, Iván era producto de una tierra conservadora. Donde el amor gay se vive en susurros. En fiestas privadas de la huerta. Lejos de los ojos de la Virgen. ¿Podía culparlo por su miedo? Regresé al amanecer. Encontrando la casa en silencio sepulcral. Lucía me esperaba en la cocina. Con 2 tazas de chocolate humeante. Siéntate. Alberto. Papá se fue anoche. A ver a Marcos. El mundo se inclinó. ¿Se fue? ¿A dónde? Al faro de Cabo de Palos. Dijo que necesitaba cerrar el capítulo.
Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el chocolate amargo. Lucía me tomó la mano. Su juventud un bálsamo inesperado. No lo odies. Él te ama. De verdad. Pero el miedo es como el río Segura, arrastra todo a su paso. Hablamos horas, de su madre, que había perdonado a Iván infinidad de veces, de cómo Lucía soñaba con una Murcia más abierta, con desfiles del orgullo en la Plaza de las Flores. Ayúdame a salvarlo. Por favor. Impulsado por una mezcla de amor y venganza, conduje hasta Cabo de Palos esa tarde. El mar Mediterráneo azotando los acantilados como un amante despechado. El faro se erguía solitario, su luz parpadeando como un corazón errático. Los encontré allí, en la playa desierta, Iván y Marcos, abrazados contra el viento, sus siluetas recortadas contra el horizonte. No gritaron cuando me acerqué, solo un silencio culpable. Déjame en paz, Alberto, murmuró Iván, sin mirarme. Marcos sonrió con sorna. ¿Ves? ¿Iván? El forastero no entiende. Vete, chico. Esto es entre murcianos. Pero yo no me moví. No hasta que elijas. Iván. De verdad. No con palabras, sino con acciones. Él se volvió. Sus ojos verdes tormentosos. ¿Elijo? Mi familia. Lucía. La memoria de mi mujer. Y a ti. Pero no puedo tenerlo todo. Fue el rechazo más cruel, no un portazo, sino una puerta entreabierta que invita a la tortura. Regresé solo. El coche devorando kilómetros de autovía como si quisiera tragarse mi dolor. En la casa, Lucía me abrazó. Susurrando, lo conseguiremos. Dale tiempo. Pero el tiempo en Murcia es un lujo para los santos. No para los pecadores. Días después. Una carta llegó, de Marcos. No de Iván. Él está conmigo ahora. Lo siento. Pero el amor verdadero no se negocia. Adjuntaba una foto, ellos dos, besándose en el faro. La misma playa donde Iván y yo habíamos soñado futuros imposibles. La rabia me consumió, arrugué la carta y la quemé en el fregadero. El humo negro subiendo como un requiem. El clímax llegó en la noche de lavando de la huerta. La fiesta que celebra la fertilidad de la tierra con desfiles de carros floridos y bailes campestres. Toda Murcia se volcaba en las calles, ebria de tradición y vino. Yo, ebrio de ira, me uní al tumulto, disfrazado de jornalero con sombrero de paja y pañuelo rojo. Lucía me arrastró a la plaza, donde los gigantones danzaban al son de tambores. Y allí estaba él, Iván, con Marcos a su lado, riendo entre la multitud como si nada hubiera pasado. Nuestras miradas se cruzaron. Y el mundo se redujo a ese instante. Corrí hacia él, empujando bailarines. Y lo abofeteé frente a todos. Traicionaste todo lo que prometiste. El silencio cayó como una guillotina, luego. Murmullos. Dedos señalando. Marcos lo defendió. Pero Iván solo dijo, lo siento. Alberto. Era inevitable. Lucía intervino.
tirando de mí hacia la periferia de la fiesta. ¿Estás loco? ¿Quieres que lo maten de vergüenza? Pero yo ya no oía. La multitud nos rodeó. Curiosos y homofóbicos por igual. Gritando maricones, en el anonimato del carnaval. Huyó con Marcos. Dejándome solo con mi furia. Esa noche. En el hostal. Planeé mi venganza, una publicación en redes. Exponiendo su doble vida. Pero Lucía me detuvo. No bajes a su nivel. Sé mejor que eso. La humillación del abando de la huerta me dejó marcado como una cicatriz en la piel morena del sur. Murcia. Que había sido mi Edén. Se convirtió en un purgatorio de miradas furtivas y cuchicheos en las colas del mercado. Volví al trabajo freelance. Diseñando logos para bodegas locales desde la soledad del hostal. Pero cada trazo era un lamento por lo perdido. Lucía me visitaba a diario. Trayendo empanadas de la abuela y noticias a cuentagotas, papá está destrozado. Marcos lo presionó para mudarse a Cartagena. Pero él se niega. Su lealtad me conmovía, en ella veía el reflejo de una inocencia que Iván había mancillado. Una semana después. El destino giró la ruleta una vez más. Recibí una llamada de un número desconocido, era la esposa de Marcos. ¿Elena? Una voz temblorosa pero firme. Alberto. Soy Elena. Sé lo de mi marido y tú. Ex. Necesito verte. En el Café de la Luna. Esta tarde. Intrigado y herido. Accedí. El café. Un rincón bohemio en el barrio de San Antón. Olía a café tostado y jazmín marchito. Elena era una mujer de unos 40. Con ojos hundidos por noches en vela y un vestido floreado que recordaba veranos olvidados. Gracias por venir. Iván no es el villano aquí. Marcos lo manipuló desde el principio. Me contó todo, como Marcos había reavivado el affair no por amor, sino por crisis en su matrimonio. Usando a Iván como escape. Amenazó con contarlo todo si no cedía. Pero yo lo grabé, sus confesiones. Sus mentiras. Sacó su teléfono. Reproduciendo un audio escalofriante, Marcos admitiendo que veía a Iván como un juguete sureño. Riendo de mi ingenuidad madrileña. El mundo se inclinó de nuevo. No era solo traición, era cálculo frío. Un juego de poder envuelto en nostalgia. Lloré allí. En público. Mientras Elena me consolaba con una mano maternal. Iván te ama de verdad. Lo vi en sus ojos cuando hablábamos de ti. Pero el miedo lo paralizó. Le pedí el audio. No por venganza. Sino por verdad. Esa noche. Se lo envié a Iván con un mensaje simple, escucha y decide. Por Lucía. Por ti. Por nosotros. La respuesta llegó al alba, ven a casa. Por favor. Conduje bajo una lluvia torrencial. El Segura desbordándose como mis emociones. La casa estaba a oscuras. Salvo por una vela en el patio. Iván esperaba allí. Empapado. Con una botella de licor de almendra en la mano. Lo oí todo. Dios. ¡Qué idiota he sido! Se arrodilló. No en súplica. Sino en rendición. Marcos se fue anoche. Le dije que no volvería a verlo.
¿Y a ti? Te pido perdón. Alberto. Si me das otra oportunidad. Sus palabras eran un río de sinceridad. Pero yo dudaba. ¿Y si duele de nuevo? ¿Y si tu miedo nos destruye? Hablamos hasta que la lluvia cesó. Desentrañando capas de dolor, su terror al rechazo familiar. Mi inseguridad de ser el otro. Lucía se unió al final. Abrazándonos a ambos. Somos una familia rara. Pero familia al fin. No fue un final de cuento de hadas. Murcia nos probó con más tormentas, el escándalo de lavando se extendió como reguero de pólvora. Con vecinos murmurando en las procesiones. Marcos. Acorralado. Intentó un último golpe, demandar a Iván por daños emocionales. Pero Elena lo detuvo. Divorciándose y mudándose a Valencia con dignidad. Yo me quedé. Abriendo mi estudio en una buhardilla con vistas al río. Diseñando carteles para el orgullo murciano que Lucía organizó en secreto. Iván y yo reconstruimos despacio, terapia en Cartagena. Noches de flamenco en peñas privadas donde cantábamos saetas de amor prohibido. Y caminatas por la huerta donde plantamos un olivo juntos. Símbolo de raíces profundas. Un año después. En la playa de La Manga al atardecer. El mismo sol dorado que nos vio nacer nos vio renacer. Iván se arrodilló de nuevo. Esta vez con un anillo de plata grabado con siempre. Pase lo que pase. Cásate conmigo. Alberto. No en una iglesia. Sino aquí. Con el mar como testigo. Dije sí. Con lágrimas que sabían a sal y redención. Lucía fue nuestra madrina. Y Murcia. Nuestra aliada silenciosa. Hoy. Miro atrás y veo no solo traición. Sino crecimiento. El amor en España. En esta tierra de pasiones y secretos. No es lineal. Es un río caudaloso que arrastra y depura. Iván y yo bailamos en las fiestas. De la mano sin miedo. Y en las noches quietas. Bajo el limonero. Susurramos promesas que ya no se rompen. Porque al final. Lo que ocurrió después no me dejó sin palabras, me dio una voz para gritar que el amor. Incluso herido. Es el único que vale la pena.